Шупашкарти экономика форумӗ паян хӑйӗн ӗҫне малалла тӑсрӗ. Пленэрла ларура регионсенчи тӗрлӗ тытӑмри цифра трансформацине тишкерчӗҫ. Искусствӑллӑ интеллект, бизнес валли цифра пулӑшӑвӗ, информаци хӑрушсӑрлӑхӗ – ҫак ыйтусене мала кӑларчӗҫ унта. Кун тӑршшӗпех ку е вӑл тытӑмри специалистсем уйрӑммӑн пуҫтарӑнса хӑйсен ӗҫӗнче мӗнле ҫитменлӗхсем тупнине тата вӗсене татса памалли майсене тишкерчӗҫ. Хула тӑрӑмӗн ӑслӑ трансформацийӗ ҫавра сӗтелте ял-хуласене хӑтлӑх кӗртес енӗпе юлашки вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртнӗ ӑнӑҫлӑ проектсене тишкерчӗҫ. Пӗрисен инфраструктура аталаннӑ, теприсен пӗтӗм хулана пӗрлештерекен самокатпа е велосипедпа ярӑнмалли ҫулсем пур. Виҫҫӗмӗшӗсем сусӑр ҫынсем валли пур май та туса панӑ. Хуласем пӗр-пӗринчен уйрӑлса тӑраҫҫех. Кашни регионтан вӗренмелли пур. Акӑ Курск облаҫӗнче усламҫӑсемпе тата халӑхпа ҫур ҫул калаҫса хӑйсен дизайн-кодне йӗркеленӗ. Ҫакӑ территорие комплекслӑ аталанма май парать. Республикӑра та ку тӗслӗхпе ӗҫлеҫҫӗ. Вӑл е ку вырӑнта тӗп юсав ирттерес умӗн халӑхпа канашлаҫҫӗ, тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Кӑҫал территорие хӑтлӑх кӗртессипе пӗрремӗш хут иртнӗ сасӑлав та ҫӗнӗлӗх. Чӑваш Енре пӗр-пӗр объект проектне тунӑ чухнех хӑтлӑх ыйтӑвне мала кӑлараҫҫӗ, ахальтен мар. Паян пурӑнмалли кӗтеслӗ пулас текен укҫа кӑларса париччен ҫурт пахалӑхне ҫеҫ мар, уҫӑлса ҫӳремелли, канмалли вырӑнсем пуррине те шута илет.